ini amin. Faslun syurutu tayammumi asyaratun ayyakuna biturabin wa ayyakuna turabu tahiran wa alla yakuna musta'maran wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuh wa ayyaqsidahu wa yamsa wajhahu wa yadayhi bidarbatain wa yuzilan najasata awalan wa yajtahida fil qiblati qablah wa yakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti wa ayyatayammama likulli fardin. Faslun, ini bab berikutnya seputar bersuci, yaitu tentang syarat tayamum. Nah, kalaunya kemarin itu adalah tentang sebab-sebab tayamum, kenapa jadi bertayamum? Nah, sebabnya semalam ada 3. Faqdul ma, tidak ada air, al-marad, sakit, lalu yang ketiga al-ihtiyaj ilaihi li'atashi hayawanin muhtaram. Yang ketiga karena banyu gesan wudu itu ternyata lebih diperlukan untuk makhluk hidup yang muhtaram, dihormati. Yang kada dihormati bang, kada masuk berarti. Yang kada dihormati itu kan semalam tuh ada 6 makhluk hidup yang kada dihormati. Kayak itu. Terus kada dihormati itu mun mati kada apa-apa, nah itu. Tentu ada kriteria yang lain lagi tambahannya. Tarikus shalah, orang meninggalkan salat, wazanil muhsan, orang yang berzina padahal sudah menikah, murtad, kafir harbi, kalbul akur, anjing gila, wal khinzir, dan babi. Ini adalah 6 makhluk hidup yang ghairu muhtaram, tidak dihormati. Nah, itu sebab ketiga kenapa jadi bertayamum. Hendak meminumi makhluk hidup makhluk hidup kayak itu. Lalu bagaimana supaya tayamum itu sah? Nah, syaratnya di sini ujar Syekh Salim ada 10 asyarat, ada 10. 10 ini berarti harus lengkap terpenuhi. Ini berarti ngarannya syarat sah, harus lengkap ke 10-nya. Bilanya ada sebutin enggak ada. Nah, itu berarti tayamumnya ada sah. Jadi pakai air itu adalah alat bersuci yang nomor 1, tayamum nomor 2. Karena tayamum ini bisa menggantikan berwudu, bisa menggantikan mandi wajib. Selalu ada solusi. Itu. Walaupun tayamum ini adalah sebagai pengganti, jaga-jaga daripada wudu, mandi wajib, tapi tayamum ini ada memiliki syarat tersendiri. Karena tayamum ini adalah bagian daripada taharah, bagian daripada bab besar yang bernama ibadah. Syaratnya ada 10. Yang pertama, ayyakuna biturabin. Pakai tanah. Itu yang pertama. Di rumah sakit Islam RSI itu tayamum ada disediakan bahannya, alatnya, lawan wadahnya. Jadi bagi yang bahasanya apa ya, ayyakuna biturabin ini saklek, harus pakai tanah. Nah, itu menyediakan dah yang dasar bujur sesuai kriteria ini. Wadahnya ada, cara tayamumnya ada, itu tanahnya sudah dipilihkan, sudah alatnya nyaman. Kayaknya rumah sakit lain belum ada bang, ada sampai sana ini kira-kira bang. Itu yang pertama. Berarti kalau selain turab kada awak, selain turab itu kada awak. Kalau hanya benda padat biasa, kada awak berarti. Dadak tanah lah itu, yang lain, kada awak. Tapi ada dabunya jar, lain. Berarti.
Wa ayyakuna turabu tahiran. Ini yang kedua. Ayyakuna turabu tahiran. Tanahnya itu tahiran, suci. Sebagaimana ayat 43 surah Nisa, fatayammamu sa'idan tayyiban. Fatayammamu sa'idan tayyiban. Bertayamumlah dengan sa'idan tayyiban. Turaban tahiran, tanah yang suci. Berarti bilanya tanahnya kada suci, kada awal. Ini sama kayak banyu. Banyu dipakai gasan wudu harus suci, mensucikan. Bila banyunya mutanajis, tercampur najis, kada kawa gasan wudu, kada kawa gasan mandi wajib. Ini sama nih. Alla yakuna musta'malan. Nah, tanahnya itu kada pernah lagi dipakai. Biasanya bertayamum sebelumnya. Amun bakas tayamum itu kada kawa dipakai. Nah, itu benar. Ini sama kayak banyu dalam mazhab Syafi'i. Banyu mustakmal itu kada kawa juga dipakai gasan bersuci. Apa gerang banyu mustakmal? Wudu. Nah, banyu di bawahnya tuh itu ngarannya mustakmal, sudah dipakai. Dalam mazhab Syafi'i, banyu mustakmal tadi itu kada kawa lagi dipakai gasan berwudu. Banyunya itu suci tapi tidak mensucikan. Statusnya itu mirip lawan kayak banyu teh, banyu kopi. Banyu teh, banyu kopi itu suci tapi tidak mensucikan. Banyu mustakmal itu suci. Banyu yang dipakai semua, basuh tangan, berwudu. Banyunya suci tapi tidak mensucikan. Kenapa? Karena mustakmalan sudah dipakai. Adapun turab sama kayak itu juga. Kada kawa dipakai bila sudah dipakai berdahulu. Tanahnya nang itu mustakmalan. Lalu yang keempat, alla yukhalitahu daqiqun wa nahwu. Kada tercampur lawan dakik ini secara arti tepung, Bang. Intinya tanahnya kada tercampur lawan macam-macam. Nah, kayaknya kalau dari 3 kemungkinan itu, yang paling mungkin wadah kita paling mungkin itu adalah sakit, paling mungkin. Kalau yang kada banyu, apalagi kita di gambut nih, kayaknya belum menjatuh syarat leding mati jar. Masih ada banyu yang standarnya harus mencari seini kada masuk. Bah itu pulang meminumi binatang kadang kita sampai haus benar. Paling mungkin itu adalah yang sakit. Itu kenapa jadi perlu tetap belajar bertayamum? Karena masih terpakai. Apa terpakainya? Waktu garing. Nah, itu yang nyata dah. Itu. Nah, lalu yang kelima ayaksidahu wa ayaksidahu, yaitu yaksidu turab diajri tahwil ilal adwil mamsuh fayatayammamu walau bi fi'li ghairi bi idzni aw yamrahu wajhahu aw yadihi fil ard liqouli ta'ala fatayammamu sa'idan thayyiban uqsudu. Kan tayamum itu memindahkan debu di tanah ke anggota tayamum. Apa anggota tayamum? Wajah dan kedua tangan. Menggawinya tuh dasar bujur niat hendak tayamum. Kada kawa yang kada niat tayamum. Berarti apa? Ya berarti kan niatnya bujur-bujur ke tayamum. Kamunya kada mengacak tanah biasa gitu. Itu yang kelima.
Maksudnya tuh kayak ini. Misalnya lagi di padang pasir, sekalinya ada badai pasir, tapi yang ringan aja. Takana muha langsung tayamum kada kawa. Nah, jadi harus inya kan. Amun ditayamumi akan mang kada apa-apa lah, kada apa-apa asal bepada ulun hendak mentayamumi akan pian ayuha. Nah, amun tiba-tibanya kada tahu ditayamumi orang itu kada awak. Nah, itu maksud ayak sidahu serbujur menit. Itu yang nomor 5. Lalu yang keenam wa ayyam saha wajahu wa yadaihi bidarbataini, menyapu muha lawan kedua tangan bidarbatain, 2 kali memukul. Wala budda minar darbataini syar'an wa in amkanat tayammumu aqlan bidarbatin bi khirqatin aw nahwiha bi yadriba bil khirqah ala turabin wa yudaha ala wajhihi wa yadayhi ma'an wa yatarattabu fil masi bi yamsa wajhahu bi tarafiha thumma yadihi bi tarafiha ala akhar fal yakfi dzalika syar'an li annahu naqlatun wahidatun fala budda min naqlatin thaniyatin yamsahu biha walau qit'atan min yani. Wal muradu bid-darbi an-naqlu falau akhadha turab minal hawa kafa la yuqal inna an-naqla min arkan fa kaifa yanu min syurut li anna naqul inna rukna dzatuhu wa syarta innama huwa ta'adduduhu la dzatu. Jadi tayamum itu harus 2 kali memukul tanahnya. 1 gasan muha, 1 gasan tangan. Ada kawa yang sekali aja muha serajut tangan ada kawa. Jadi syarat bilanya kada 2 kali, sekali aja kada sah. Dan tayamum ini beda dengan wudu dalam hal menyapunya. Kalau nyapu wudu memang kita disuruh menggisik lah bahasanya. Nah itu banyu dasar harus berhimat. Tapi kalau yang tayamum asal dilaluakan, ya kacamata kecuali bang. Nah asal dilaluakan, kada yang jadi pasir itu kada dikukut. Makanya nih bahasanya detail. Bahasanya tuh detail. Bidor bata ini 2 kali pukulan, lain dikukut kayak banyu. Ini banyu misalnya di sungai, ambil kan kayak ini basuh. Nah, tayamum itu kada kayak itu. Tayamum itu kayak ini. Nah, jadi asal ada pasirnya bahkan dipapai, nah hanya ada hukum. Beda. Jadi beda. Kalau wudu itu banyu dasar harus disampaikan. Jadi misalnya mano wudu kayak ini aja, pasti di sini ada basah, ada bagian kada basah. Nah itu harus dihemat di itu. Tapi bila tayamum tak asal kalaluan tanahnya, nah deh, ada yang perlu, ada kayak itu beda. Lalu yang ke-7, ayyuzila al-mutayammimu an-najasata awwalan fayushtaratu al-mutayammimi taqdimu izalatin najasati ghairal ma'fuwi anha walau an badanihi wa an ghairi a'dha'i tayammum min farajin aw ghairihi la an thawbihi wa makanihi bi khilafihi fil wudu lana wudu'a li raf'il hadath wa huwa yahsulu ma'a dami dzalik wa tayammum li ibahatis salat tabi'a laha ghairuha wa la ibahata ma dzalik. Nah jadi Imam Syarqawi falau tayammama qabla izalatin najasati lam yasihha tayammumuhu 'alal mu'tamad fil madhhab. Jadi jarsidin bilanya belum membersihkan najis sebelum tayammum ada sah. Jadi dibuangi dulu najisnya.
Eh, ini beda lawan wudu lah. Kayak ini nama. Jadi bilanya wudu, oke, misalnya di tangan ada bekas najis, takana tahi kecak. Di sini lah kira-kira. Pas membasuh muka, ini keren lah basuh muka. Selajur basuh tangan, ya ini basuh aman aja tuh kan ada masalah. Di sini atau di batis bekas terjejak tahi kucing. Selajur wudu basuh aja dah, aman aja ada apa-apa. Tapi bila tayamum, sebelum tayamum najis itu dibersihkan dulu. Tapi kan banyak ada, berarti sesuai kondisi membersihkannya. Jadi kayaknya banyak sampai bang. Jadi kayak ini, kalau dalam mazhab Syafi'i memang membersihkan najis itu banyak. Nah, cuma ada di mazhab lain cara membersihkan najis itu kondisional. Kondisional itu maksudnya kayak ini nah. Membersihkan najis sesuai kondisi barangnya. Kayak pegerang maksudnya kayak ini. Baju bernajis itu dibasuh pakai banyu bersih. Sepatu ataupun sandal itu bilanya bernajis kawa bersih, kawa suci. Ini ada mazhab lain lah. Namun di kitab Imam Mazhab Syafi'i belum ketemu bang. Mazhab lain itu kalau sepatu, ini sepatu atau sandal bernajis, sepatu sandal itu terjatuh kucing bernajis. Dalam mazhab lain bersihnya sepatu sandal tuh kadang mesti pakai banyu. Bahkan pakai apa? Tagisang di tanah itu sudah mulai suci. Nah, itu. Cuma ini bang, sandalun itu pernah terjejak tahi kucing. Sudah. Pas di jalan, gisangakan ke aspal, otomatis tahi kucingnya hilang. Tapi ngaran sandalnya begigi, batisnya begigi, ada tersisa tuh, kada bersih. Nah itu. Berarti tetap pakai banyu lah. Amannya pakai banyu bang, walaupun sandal kada dipakai gasan sembahyang juga kan. Lading, ada darah, najis lah, najis. Siapa membersihkannya? Pakai lap, dilap aja pakai tisu, sudah. Maksudnya kayak ini lading, misalnya berdarah, kan bilanya dibawa sembahyang, ladingnya kada sah karena ada najis yaitu darah. Tapi bilanya ladingnya disapu pakai tisu, bersih dah, bebas sudah najis. Ini di mazhab lain. Kalau yang kita ya harus pakai banyu kayak itu kira-kira. Nah, tayamum ini harus membersihkan najis dulu. Tapi bilanya kondisinya kadang memungkinkan, kadang kau membuangi najis, bawa wudu, kadang kau juga tayamum aja. Nah, apakah tetap sembahyang? Iya, tetap sembahyang. Bila nangka itu kondisinya ngarannya as-salatu li hurmatil waqti. Sembahyang menghormati waktu. Nah itu. Jadi kada ada istilah sembahyang, tetap sembahyang. Cuma cara sembahyangnya yang berlainan, tergantung kondisi. Nyada dalam situasi itu yang pokoknya kita sudah berusaha, itu kadang mungkin kawa. Nah itu dah sesuai kemampuan. Tapi bilanya masih kawa diusahakan, wajib diusahakan. Contoh menghadap kiblat. Amun masih di tengah kota, kada tahu kiblat, walaupun kada masjid, itu masih kawa diusahakan. Kayak apa mengusahakannya? Bertakon lawan orang, mencek di HP, yang benar dah. Kada ada alasan ngerti kiblat, bilang rumah orang.
kiblat mana jar tuan rumah kami hanya pindah juga kada tahu kayak apa bang sembahyangnya ijtihad aja dah. Nah ada itu kenapa HP ada kaum hati bila di tengah kota amun di tengah hutan bang harinya malam kada ingat lagi matahari terbenam HP sinyalnya kadeda lalu kayak apa tuh nah hanyar tabakai ilmu ijtihad mana yang kira rasanya tadi jar pas naik ke sini matahari rasa sebelah kiri bang nah belokan tadi rasa sebelah kiri nah itu yang bisa terjadi. Lalu syarat yang ke-8, tadi kan ke-7 membuang najis. Yang ke-8, ayyajtahida fil qiblati qabla. Bujur-bujur dari kiblat sebelum tayamum. Falau tayammama qabla al-ijtihadi fiha lam yasihha lal aujuh. Jar Imam Ibnu Hajar bila nyata tayamum sebelum berijtihad, ijtihad itu bujur-bujur nah, bicara dalam kiblat itu kada sah. Tapi jar Imam Syarqawi hadza dhaif pendapat ini lemah fa yasihhu tayammumu ba'da dukhulil waqti walau qabla al-ijtihad fil qiblah wa li hadza tasihhu salatu man shalla arba rakaat li arba'i jihatin bila i'adatin. Tapi jar Imam Syarqawi sah aja bertayamum sesudah masuk waktu walaupun belum mencari kiblat itu karena lah tasihhu salatu man shalla arba rakaat di arba'i jihad bila yang ada karena sah sembahyang orang yang sembahyangnya itu pindah-pindah kiblatnya selama ia berijtihad. Jadi mun ada orang di tengah hutan hendak sembahyang isya mana kiblat lah apa kena kawa diundang ada tahu kayak apa caranya ijtihad itu bujur kira-kira sebelah sini Allah sebelah isya lah malam Allah radalin amin qul huwallahu Allahu akbar Allahu akbar rakaat kedua sebenarnya rakaat kedua ini rasa ragu-ragu rasanya kiblat sebelah simpong nah berputar nah radalin amin bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar duduk tahiyat awal tahiyat Allahu akbar berdiri asalnya lain situ bang najar sebelah sana berputar ulang sampai 4 rakaat lain-lain kiblatnya selama inya berijtihad bujur-bujur tuh nah maka sembahyang isanya tadi sah kada perlu diulang. Nah itu gitu. Jadi dalam fikih ini apalagi bab taharat ada ngarannya ijtihad bujur-bujur itu mempengaruhi suatu ibadah. Kiblat mana yuk? Enggak tahu juga aja. Hayda Allah Akbar. Nah itu bisa kada sah karena ijtihadnya ada. Mempengaruhi itu ijtihad. Lalu yang berikutnya, nah ini penting. Wa ayyakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti. Tayamum itu hanya boleh dilakukan, hanya sah dilakukan bila sudah masuk waktu. Ini kan bisa belum bisa. Ini kita bisa. Ini kan belum bisa lagi nih. Belum bisa. Jadi misalnya ada orang bertayamum wah ini gasan sembahyang isya tayamumnya kada sah karena belum masuk waktu sembahyang isya. Hah? Berarti bang kayak apa jar? Allah Akbar azan sembahyang hanya bertayamum. Nah sembahyang apanya? Itu. Amun wudu, nah wudu ini beda. Wudu ini kan tahan awet. Kada batasnya kecuali berhadas kecil tekantun kami behera. Selama ada tangan tut kami behera aman aja. Kada tergantung bini ada macam wudunya tarus mulai dasar sampai isya kada tangan kada WC macam tahan aja duduk. Nah aman dah. Kayak itu.
ilmu tahan bakantut ini terpakai benar ayeuna bila tawaf. Tawaf itu kan 7 kali putaran. 5 putaran takantut, itu wudu kali bener kada kayak wadah kita. Sini, Bang. Oh. Itu. Nah, kalau tayamum ini masuk waktu dulu. Itu penting syaratnya. Harus masuk Allahu Akbar hanya tayamum. Nah, ini sama lawan orang yang ada penyakit, misalnya silisil baul, penyakitnya bakami ada tiis semalam dulu ada daripada hingar penyakitnya nih, bakami ada tiisnya, ada istilah medisnya, apakah itu? Ada istilah medisnya, bakami ada tiisnya. Orang nama kami ada tiis ini sama kasusnya kayak orang tayamum. Maksudnya apa? Masuk waktu terlebih dahulu. Jadi kan orang bertayamum ini anggapnya karena sakit kada boleh kena banyu. Kayak apanya tayamum? Azan dulu hanya boleh tayamum. Orang silisil baul yang selalu berhadas, entah pengantutan, entah pengamihan. Pengamihan ini maksudnya pengamih kada tiis lah, dan satu umat anak pengamih, satu umat anak pengamih itu lain. Yang kayak ini azan yang selalu berhadas nih, pas azan berbasuh, berwudu, sembahyang. Bilanya pengamihan berarti entah ditutupi dulu pakai kapas atau pakai pampers, terserah aja. Pampers orang tua. Ya juga. Sama ayah bebinian istihadah. Itu juga. Istihadah ini kan bebinian yang selalu keluar darah. Jadi kan batas haid itu setengah bulan 15 hari. Bilanya sampai 17 hari masih haid, itu darah penyakit. Ya pengedis Bang dulu utang ke bidan, ke dokter kandungan. Ini darahnya kada normal lagi. Iyalah, ya ini lain darah haid lagi kada normal dah. Fix itu istihadah ngarannya. Bila istihadahnya apa? Nah, masuk waktu hanya berwudu. Masuk waktu beberasi wudu sembahyang. Nah, dulu. Ini kasusnya. Yang tayamum sama masuk waktu dulu. Berarti kayak ini nah. Amun orang di tangga padang pasir karena fakdul mak banyak ada di jalan. Oh, sudah belum ya? Belum Bang nahnya. Tapi kayaknya parah kalau juhur, parah Bang, kira setengah jam lagi. Kita bercari banyunya dulu. Cari sesuai standarnya kada dapat juga. Nah, masuk waktu. Imam masuk waktu hanya bertayamum. Ada yang kayaknya sebelum lagi juhur nah, tayamumnya kita dulu kada. Pastikan masuk waktu dulu. Itu yang syarat ke 9. Alladzi yasihu fi'lu sholati fi. Nah, li'anna tayammum, pertanyaannya lah, kenapa tayamum itu harus masuk waktu terlebih dahulu? Li'anna tayammum taharatu daruratin. Karena tayamum ini adalah taharah darurat. Taharah situasinya darurat, lain taharah bebujur. Wala darurata qabla dukhuli, dan tidak ada darurat sebelum masuk waktu. Itu. Waya dokhulu, jadi tergantung waktu sembahyangnya lah. Tayamum ini gasan sembahyang wajib, gasan sembahyang sunat. Sembahyang istisqa itu kan sembahyang minta hujan. Nah, itu sepaket lawan khutbahnya, kayak sembahyang hari raya ada khutbah. Tapi kan ini jangan sama istisqa, nak minta hujan kayak apanya bodoh. Hujan jangan turun banyu ini kayak apa? Nah, berarti bertayamum. Sembahyang istisqa bertayamum, itu berarti dasar habis banyu, bujuran. Tapi amun hendak sembahyang istisqa, banyunya pina lancar aja, berarti masih belum karing-karing benar.
kayak itu. Kalau boleh lah memang istisqa, silahkan kau aja. Kenapa gerang? Karena standar istisqa ini salah satunya itu dari pemerintah, ada anjuran. Ini beda lawan sembahyang yang lain. Apa ya? Nah, malam kita sudah sembahyang witir, kada menghadangi siapa-siapa. Bila sudah sembahyang isya, disunahkan sembahyang witir. Bis kisah. Azan isya, anak sembahyang qobliyah isya, dah. Tapi sembahyang istisqa ini ada persyaratan bijitima yaksarin nas. Jadi orang harus berkumpul, ada instruksinya. Itu hanya itu syarat yang ke-9. Sembahyang jenazah bang ya. Nah, sama tuh. Jadi amun jenazah nih nah, ada bajunya, orang meninggal, ada bajunya, ada salah bajunya. Kayak apa bang? Ditayamumi. Itu, nah, misalnya bajunya cukup gasan memandi aja bang kayak apa? Berarti jamaah tayamum lah. Tayamumnya apa? Tayamumnya itu dimulai bila mayit sudah tuntung dimandii. Siapa banyak kita cukup gasan memandi mayit aja, gasan bodoh ada cukup fix dah banyak ini aja terakhir. Ada ya banyak lagi ya, tapi gasan minum dakwah toh. Berarti mayitnya dimandii asal banyak liput sawakan sudah sah mandinya. Nah di situ hanyar jamaah boleh bertayamum. Jadi titik utama tayamum itu adalah masuk waktu. Nenggaring bang masuk waktu. Jadi ada sebuah amun dalam bahasa fikih itu laghzun. Laghzun itu teka-teki. Teka-teki ini teka-tekinya nah. Sebutkan seseorang tayamumnya ada sah tapi menghadangi tayamum orang dahulu hanyarnya sah. Apa tuh? Ya kejadiannya tuh ya orang meninggal tapi banyak ada. Nah, maka supaya yang menyembahyangkan ini tayamumnya sah, mayit itu ditayamumi dulu. Nah, inilah maksudnya dari teka-tekinya. Seseorang itu tayamum seseorang sah tapi bila ada orang lain yang bertayamum terlebih dahulu. Kasusnya kayak apa? Ya tadi ada mayit meninggal banyak ada, maka ditayamumi. Hingga ditayamum itu nanti masuk waktu hanyar jamaah bertayamum. Itu yang terakhir. Wa ayyatayammama likulli fardin al-ma'dzur wujuban. Fala yajma' bitayammumin wahidin wa in kana al-mutayammimu sabiyan fardaini ka salatain aw tawafain li annahu taharatu daruratin fayuqaddaru biqadriha atau biqadariha. Bertayamum ini hanya bisa untuk satu kali sembahyang fardu saja. Selesai sembahyang fardu, tayamumnya sudah expired. Dia sekali aja. Tapi kada terkantut, walaupun kada terkantut, tapi kada ada WC bakal behera, walaupun kayak itu juga tetap hanya bisa dipakai sekali. Jadi kayak inilah. Jadi kayak ini. Misalnya lah di tengah jalan banyak ada. Langsunglah sembahyang darurat sembahyang lihurmatil waktu ada. Kenapa? Karena satu babasuh kami behera kawa istinja pakai batu atau benda keras lainnya. Yang kedua, bau wudunya kawa diganti tayamum.
Bahkan orang mandi wajib pun kawa diganti tayamum. Nah kayak itu. Saking sembahyangnya itu wajib. Yang sembahyang dihormati waktu itu yang dasar kata kawa lalu. Yang mati kutu dah sembahyang ada kawa sesuai standar anu wudu kawa. Nah, kayak di bis tuh kadang jam sembahyang ada singgah lalu. Itu kayak begitu sembahyang. Nah itu nyata hormati waktu. Walaupun di dalam bis ada WC-nya kawa wudu, cuma sembahyangnya nang ada kawa. Apalagi di bisnya mempas berdiri, ruku, sujud, wah benar. Amun jalannya lurus, masih ada wadah sembahyang, masih mungkin. Tapi kan ada bis nang itu. Nang agak mungkin itu adalah kereta api, karena kereta ada berbelok-belok juga. Masih mungkin. Walaupun ada juga pendapat madahkan kadasah, jadi ada juga khilaf madahi kadasah sembilan di kereta api ya. Tapi bagi yang berpendapat sahaja sembilan di kereta api karena masih kalau menghadap kiblat. Tapi kan ini berjalan ya, datang arahnya ke situ-situ juga. Itu. Nah, jadi tayamum itu hanya bisa dipakai sekali sembahyang fardu. Selesai sembahyang fardu, dah wis basah bro. Misalnya tadi ada orang sembahyang maghrib pakai tayamum. Dah Allah Akbar adzan isya. Nah, tayamum pulangnya. Karena ketika selesai sembahyang maghrib otomatis habis dah masa berlakunya. Karena kan tayamum ini adalah taharah darurat. Darurat itu rumusnya adalah li'annahu taharatu daruratin fayuqaddaru biqadariha. Darurat itu ditakdir, maksudnya diukur sesuai keperluan hajat. Itu darurat. Kayak bagaimana contohnya? Kayak orang di tengah hutan kelaparan parak mati makan daging babi, bolehlah darurat boleh. Tapi karena ini darurat, maka makan babinya itu sekedar kawa hidup aja. Jangan mukbang. Wah, tempelo darurat nih di tengah hutan nih. Ada daging babi, makan seikungan. Haram lah itu, haram. Kenapa? Ya mukbang. Ini makan doang asal bertahan hidup dia. Asal bertahan hidup nak kawa hidup. Nah, dah. Walaupun bajunya topi miring, makanannya babi, haram benar dah. Kayak apa itu? Kada apa-apa lah, sekedarnya aja bajunya nang itu setaguk, setengah taguk, asal kau minum, asal kada mati, nah itu ya. Habis yang 10. Lalu yang berikutnya faslun furudut tayammumi khamsatun. Rukun tayamum itu ada 5, apa-apa aja. Nah, insyaallah ini kita bahas di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdih asyhadu an la ilaha illallah wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.